Sisa rang ang tin. Oke, jodorna hambai te wise tini video ko dalo baya brok kai narong nogi ma khana ni o video ni skang tai khaisa khoroksa bokjuk chini borok bo mokol nugi bonang kisa chumani bini nog gana hono chini o takhuk bo nugjaya khana khangke ang bono chini o bokjukno chumani yagulang bini oro thangka hanke naimani actually bo haino blind mokol nugya kaisa ke totally blind tai kaisa je kaham nugjak mokol omo bufia nugya se amo mokol kaham phano omo nugya amo scientifically omo rong so explain khaimaya hinkhena rong nugui mangkhana bini location bini nokni borok bini Bihikbo haino lengra haike khora haike himjao hinke nok nukhung no bini Bihikbo yakni sakao no choli tongo Govt ni je help ro chobamu ro ma mangkha ko mamani ko agi CPM amala ko nok kisi sama kha asuta mane je grami tongnai je gramo tongnai ta nini parao to tongnai nang kam hani sible ba hoyto bastramen tongo ba je kono sega abo tongo je thangnai hinna tongo bonu gela bonu ma ta bor si report ma singba tamba singba bor sa abo joto kisu omo hairang kini paro nai kolnai tongna nanga ka tahni nang paro songjak ba nang tahni ceremony nang tamni bagi ceremony na nang paro nai kolnai bagi ni member ceremony ni rejang able nini paro tamo tong nang feel da gori na kini paro ni feel no kaham ke haino thang kaisa phai kaisa o kaham ke choli tong bala yang bokha be yang bong nu khong choli tong ma ke silia gabono bo kaham ke choli tong o je mane boro no ke ble ri tong bala ha mane tong la ha je gana ko bosi manchu mano galai khaina kubui ko amo chabo sai lap kare pro cheri no problem solve khai ta khai deba amo tak sana thanga ko kabang ma so mo tai salia ga dara bai kisa handshake ma khaina angkai nai thok borok official do khoroksa youtuber mo hairong no kisa misa chubao borok ani bakhate mang ani chuba mung bai je nang buskang no phaine salo kahamuni thanai tai jengja phai amo haya angka kaisa message society o jang je chuba ma hai nor bu chuba di ha ega ke sing hai public borok chuba ma ya phanu chini monti minister MLA rok tong bor phan chuba thang haini bagai ang video ni bising te phunu go ma hai ka ma nukya khora yakung yak mai amai ka ma chim te pressure tong ha no hu kuri ro omro na ongkori nai tu binor solve khai dita amo hai rok actually ang kisisa chuba ma bai to bini mung sang yang saiman hai phanu ang oh video ni bising ti nor musi ko yo je nai dong nai bai bro please om hai nor bu simple indi hamjadi sak bai sak borok na hamjadi subadi om hai pro bon nukai ke kisisa rang ang tini ni ya ko ya phai dika om bai sali sadamja to kha kisa methabi man hai di ba rang pasho da ni ya phai dika ani bu khak acha takuno ko belakana hambai nono bote bo je hamya kalai saya kalai tomo jara ro tha thangai nai ne mo hai kana nang bo social media thane wa nang bo popiri man ang thung kai to bono na hambai bela ka hambai o kom nu piri dong gau chini boro ro jo mo hai ro na nai to gui tikle phunu go ku je suba manai boro ro suba man to tikhan bor suba ya bor ne mokol no cham phio kan lai dong gene bayar ro no nugui man khana tini o dara bai malai belai ka tong thang bo bini mokol nu ya phun phia ba bini bu kha charang bu kha kahan bu kha kasang bo healthy ekdom fit healthy bini phia mokol nu ya ba ke tinin video no ron muthak sinai hamba